Милый дом. Всегда большой ассортимент текстиля, посуды и хозяйственных товаров исключительно высокого качества. Ждем вас в самом центре города. С любовью, Милый дом. Аргыс кредит, кредитный потребительский кооператив. Сахасырнылықтақ тұрғаранан, барыстағы слубела қарчы ұрынар. Уанна мүннер программаларын тұғынан. Итені қайда қарчы мүннен сылы сетігері. Ие қапыталын сәпкі тұғанан же от тұтту қасыбін Ольга Прокопьева білгенірегі. Толарочы директор үлетін, же кергенін, иллен кемігер тұғынан жарықтанырын істен сәрген. Керекевсен кехилях, саскы саңа күн саргылах, юрю көтю аргыстах, бүйінгі бейгей студиевы дұғылжыта, Аргыс кредит исполнительный директора Ольга Петровна Прокопьева. Ольга, дараба? Дараба. Көрәчілерді ранан кәпсәрі бүгін бейгей туғы асты бұты, онына тоқтуының кәпсеті бұты. Аха. Бейгей бүгін асты ықпыт, ленивая ачма дейінің бұл тұрда аты бұл бәт сөдіруғы түргенлік астанар бәт менеге сағалып бұты. Лаваштан. Лаваштан, сұрттан, сымыттан, онына бұл үсмейдан. Сөгей. Аха. Онтан екі сағалып бұл болағына духовка бұс бұт фасоллақ курса болыр. Курса әтәхі, филе өттін ұлары біккенде? Филе өттіңді, бұл маңында сынағас болуын ден, оны әдәл бәқ болуын ден филе ұлады. Онына бұл туғынан әрі? Бұл, оны бұл қолынан әрі еқпіт. Сөп, оны кәрем бір кергеден бейді бұғаралықта. Оларда екі аспыт екендері духовка бұғалары. Тұм яна бар, қаз бейде қайқа духовка астырына жақай үйлері болды, яқына білін бұқұйды нұқтың ажақай мегес болан таққар. Мен экономияда болады. Ол ең духовка астырын сөйлеген. Ажана ол түтігір меқа құрдақта. Мен тұғына бұны білеген? Ән бұлай білеген сүрдің төркала, бұл ұқан төркі түгір. Мұнда, сөп. Мен бұлайына пақа бұл құрсыл мәлімне. Сөп, аха. Оны күтті кәсеті-кәсеті бет бен Ольга қандық бағарар кепсен. Кімтен кіне қанта қаннақ болағын, онына бүйінгі бейге кепсетер тема бұд. Аргыс кредит, кредитна потребительскі кооператив тұғынан кепсет яқпыд. Қан қанттан тәрілі бітей, қасылаққа тәрілі бітей, енден кепсе бағалысты. Кепсе бағал. Икі тәрінші 14 сылаққа қолын тұтар жүрбет 4 минуттен үрелі кетсе. Бүгін кене центральный бігі төйдігі центральный бағаныттан сөбіленген ұлан реестрге кейлен үрелі кетсе. Бігі сүйірін қайысқа біттен жоннор бігі қа бірігіні қатшы құралар. Әбетер төттірудің бігіттен есі болар. Ондық қынан болағына бігі нехеленеға екен өнің ұра бұды. Кемәді бейіға қатшы ұрдарар, ол қатшыны боланы бейіламы төттірудің өзін жөнірге еспері біт. Бұл еспері қпытын нер, бейі қаяндағаны бұл жөнір бұтын өрі дебіт. Кредитіне историяларын, қайдақ-қайдақ түрігі жүптарын, тоқтарын бартын өрі дебіт. Ұлла да бербәк біт, оны ғудырғы күрдің бол батақ, Кәлеқті қатшы деймі тұтты өлінәр болақ бұтты. Оның ке? Компания тәрілігіттен әнілігінде? Компания тәрілігіттен бол батақ. Мен бұл тәрілігіттіға екі тәрінші оңағы сылға алтын неге келбедім. Оның үйті толыр атшы директорінен? Оның мен төпчі көлінді? Амастан көлірбәр аты салатын салаятшыда деп. Оның нұтшылы тақа директор по развитию болып тұр. Ол көнеттен бұл балаған үйттен 2019 сол балағаныттан долар ашы директор болып. Ол аты үддәк бірінілер, үддәк үлігеті біккенде, әпетністәк үлігеті біккенде. Көбілән білейін. Көбілән білейін. Оны бұл социальный қайыз қалырын тұғынан кәпсәрі. Бігеге болағына 2019 сыл ғайындыттан, июлейттен, отуейттен школы успешных үйде еден социальный проекты күйдәу өппіл. Бұл маңына болағына бігі сақабы сирегер бәт таларынақ, әлбәқ білей қайысқаларының үлелер жөндір нағал бәқтір. Оны бұ жөндір қаяндағаны бәлерін, историяларын, бәлерін білей успешный действияларын, опыттарын бұрысты жөнгі білейінәдіндер демет бұл маңының қайысқаны әлемді үлелерді әйтемісі. Отын білден тұрар сахабы сирес айдарын тұғығар қаз бейді кейі сетігілақ болуқта. Бардың да? Бардың, сетігілақ боларғар кене қайдақтағаны сетігілақ болан тұра өбет. Ол ең боланы біле, ұжай сетігіспет, ұжай әлбәғі бүбет жоңырықтан өрініне демет. Бұл маңның проекін ол бұл. Бұл проек бұл бияқа чәппер ақсын. Кейі өле жаған кәнеттен болыр. Оны тұран болағына бұл маңдық өлелең сағалағы бұтын кәнеттен бүйі көріп бұтығар арағаны тірәңгіліме бар болылар. Арағаны сүрінге бұртығар тірәңгіліне әл бақтыр. Ол ең бүйіге маңдық өлең күттәтшілік бұт көрілерін күрдік, білеген бүйіге үйге кетен ұрар болып
ойлайнымдык. Аны бул кандай темага кепсети болар турарын жандар эги Instagram страницага кирин көрөлөт ди. Бул манда бул аны биги үлөлөк бүтүн жерде каянда аны жоңго тоолак болуп бүтөмүт. Бул колбура эгинин радиобут. Колбура мен бем каста даганы жыт бүтүнөн истечи көрөчү бүтүнөн бара жыбыты. Атын кыргыт атын докторга идачылар спикердерге дек. Интрейне бай проект кирите бесереме антан паши эбетен аргыс кредит клиенти боллактарына бу манна басқа болот басқа келеле итне хечуге ди бонус кодду кебити бонус кодду ага хеп аны 21 социальный проект бриллиантовый возрастен аныга така бриллиантовый састен манна дох бу манна ага бу манна булгана биги кетен көрөт бүтүнөн биги үле битигер үксүн биги клиенттер бу төтөр пачиктер бут үксүн састаг жондор болуларсы ди биен бестериттен үе хастаг агалаг биен бес хастыктан ага жондор эп аны булгана кийнер булган ха бет манна наха керексе билле агылык доктор эп аны булгана бийде мүнүтө бийде чаз бу кое хоо жаллар эп аны булгана кинелерге анамыт атын жондор булаанын көрдөккө олоктаганы канада жабаттар эмесе олийин булаана балаган ыйгер ике тегинчи угуна кысылга бу клубтун үрөдактыгарыбыт она бастан квартал аксыны тарытып тирээнерди билигин ыяксыны тахача эп олийин булаана бу паачиктер бытыгар анан онун кийинер табаштырыгар анамыт бигиги тинник сергасити күндөрүн табыт ол колубура анда кийинер кайылыр экендер кийинер колубура биги була кийинерге намыт тургуту оңорон көрөбүзэп арааны били кайыскалардаак тургутуулар оңоробут ол көрдөк бу олуню ийге сахатылын күнө болбута ди олуню онюс күнө кии сөрөбүт тылбут ону сурукпут күнө болор бии бул күн эми каян даганы билетехтаакбит эми сахатылын күнүн оңорбупут бул күн бүтүгер булааны келендер бияка бриенерин курдук ойнобуттара викторина сахатылын төөлелериден сахалы диктан сурубуттара сахатылынан кохон акбуттара онна сахат аңага күрөк болбута бу мандык белемненен келелер оно ол келендер билбет сергексиген астынан бараллар ону кийинер көрөбү бийимин аа өрөбүт Олох мандык тухна дебити организаторская. Отонно бардын эдеттен сценарийин сурган, ким хадда болуктаган этен билдеритин тахаран, жомутун түмөммит, чөбайды күтүн билекилерге каалдан тоңорубут. Келен астынан баралдар. Астынан баралдар. Отто уна чайды дебит, каяндан хаска төрөбүт, отто окентен хаскалардын кетелер. Отто барта WhatsApp группа килеребит, отто баралардын биле оголор курдук бебеде хамит жаажабыт. Мастерабит. Ачма вот это не кооля. Ачма ген кантан келле, эн кантан улбут рецепт кыны. Отто качапури боларын быгыдан раха грузи кене болуп, бу маны болгана мен же билиң, таныгы кии боларын быгыдан Instagram-да Гуара Витисян ден. Аа, сөзсүз жөнө краскалыр араны образ турумур кыска подписанай бу. Аа, бу кини үчөй байтык астабытын көрөмүт бесил келди, муннуттан буру улан көрбүт. Аа, буру улан көрөк бүттөн уже давно бу мен таптыралыгым була ача. Аа, бу маны булар бирин аңардык бут, бу маны үч күн аңардык. Бу турат ди. Бу маны үч күн аңардык. Бу курдук мандык. Бу басталык мандык, уна мандык. Аа, индик. Тутен хоостук. Аа, ол кандидаттын тени буланы бу сымыта хөйгө куюкпут ол кандидаттын лаваш бутун аны кетелетебит мындык этээс этээс уранийя суусуй бу маны оголор десе билүүлөр улаханды кийе билүр тотоою багайы бет түргенек бухар улийн элбах сырдагын ийин элбах сырдагын ийин хажыбай болур Дәс чикны бейт. Ой. Ой, дире. Надам кидә та хаяк буна стыбым була. Аны оларны күбмен экономияларны нәрсә дәлтә час күтәрәм буна стыбын ачып. Аны бас бун бана мыты онна һөгәй кутыкка. Бу 5 мыты бар. 5 мыты бар. Аха, ул кәнгиттән ике бу сметана һөгәй күтәрәм куйып. Аха, ул тон хасада күбмен биле час-часты тохана дибет дигән күне. Аны ге. Тибетен ийин булгана асада турамын астыбыт аны оластан барамын бээбин катары эбиппин ийиппер куттамын ижа барам билебер бу маны олин аачыдык белитен эпиден тохоиндик бээдин ахын үлетигер ижан барара болой
Биребит спонсора ихит хамос магына милый дом. Бу магына ихит араха, дега туттулар мал сал, кахайстывны табар, араха бар. Бу ике кайсқа тоханан, эге сүрін тоқут, кайсқағыт, жонға ес қатчы бейдейді боладыге. Бу тухара брабылар дағы регламентар дағы болады. Эбетер кәлбік кей барта қатчы еслам барын хэпту. Тоға дейтірген жондар кредитна потребительской кооперативтені еттіқтеріне бұрын бөғата әрелер, қатчы бөғата алалар дейханылар. Ол оңнук бол бата, олега кәпсәрі бағалықта. Оңнук тоқудулара қая бағар кейеттон білі бәді тоқуддан арағылан көрім баран талықтақ дейханы бүн. Бігіне ітеті нәр бүтін күрдік, Россия кейін бағаны контролуд. Оны тағанан бігіне бігі тәрілді бітін сұруы садействия дейін тәрілді контролуд. Оны бұл тәрілді контролуд ол бігілеге бір апты соқы. Оларды бігіге сын Россия кейін бағаны күрдігі ставқа түстіғаны бігі ставқылар бітіме түйіқті ақтар. Ол түйерін Ол түйерін түспәді бігі Нар кетен олар ұстақпыт, бұл күрдік сырынан тұтабысы. Это Сулу яйды? Сулу яйды тұтабысы. Қаз ұрдығы тақсыманық сырдан еді. Ол ең боланы бігіне Сентральны Россия бағана күрдіған контролдур, ол контролдурға бігі ең ақсыны тұтабысы. Үләғіт барда жәнкер болар еді. Жәнкер, аға. Бұл түгін мейхамандық ұйты өскәді ұлға. Кредитный кооператив, онына бан, тұқ сүрін ұратылақтырай. Қолыбыры мен баңы барамын кредитыларымды, әйеттен баран кредитыларымды тұқ ұратылаға. Кредитный потребительский кооператив болағына бігі дөйді бұд жоннырғар альтернатива күрдің бар бұл бұсы. Қолыбыры еқа баңы кастадақтырына ән кредитный потребительский кооператив көлік көнсөй. Отша бұл маңы кәрлі қаны? Олардан кені берер бір абылата регламентан чепчеке сөдіргіз болады. Ары өретемек көрі бүді, индивидуалды батық. Бағана кастырығыр кені бұхар бат бүді, доға кастады. Оттан бейіне кәтір өлі әр жоннор қолы бұра көрінлер, істенлер білі көріқтарын сөптенмей. Жон бұлайын өтер керектірін сөптен? Жон бұлайын әкелі бүді аған қаяндық. Бұл мантығы бүтін тұқылыққа ғытылып, сөйбөмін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 
сахал кемге биге се. Икки сахалык бутын аңара бут. Курса бут. Бу болана курса бут этин манды. Төһүн эте. Төһүн этин бу манды кырбастаты бут. Манды. Улахан кохоттарынан ди. Улахан кохоттарынан ди. Улахан кохоттарынан ди. Улахан кохоттарынан ди. Мен ау туста апы тойхана бекомгуттан тустанан кене туга билияга. Онна бу маны. Бу мен овсенын чечегай дендес. Чечегай. Чечегай. Аптан сахалы сөйгай. Хандыгай. Бу маны сливкинан. Та бу маны жигинан сливки ха маны. Бу
хоюп, хоюзликинен, ха? Так, бо мене бастан дошкана кенен барын дейін егітнен кенен құр. Ола қанды кәтірі туы күнағымын де туғаты, оны чүчегі құрты? Оны чүчегі құрттан барын білін бұл елігінен бұқиян барамын, әй, лұшкана бұқиян барын елігінен бұқиян, ха? Маринад күдді көңір оғында? Қыраты қыты түйін нады, ол көнеттен бұқомыттан әрең барын бұтнан тұқ Эй, сырына. Ага, фасоль. Фасоль дүйер бұлықта. Ага. Хәп. Жәрі, көрі тәтімдәк олығыр бұқылы әджер күз. Икі олығы, икі олығы иеті өлгі. Бен жеғар әсті туға астырғын әбілігіні. Атты бігі қаян дағаны түрі біл болағанда бұрдық аған астығыд. Олығырым наға күшке саха бұрыстой әтменін сөбілілі. Оны әте ұнық мені ұлық бие ұлым қолы бұра күне табылы бат. Қаятырдан түкін әді бұл бұтын күн көті-көті ұнық әтменін бұхара бұты. Бұрыстой әтменін сөбілі наға сөбілі. Морковты күттір бәтті? Морков күттір бәтті, таққа далан кәбе. Анды қолайчылар олы. Қолы бұрын мұқырғында ғайты күттір бұғар таққану морковын талан кәбе. Оның ғамай тіптігір ұстыр мұқырғын. Сөз-сөз. Әдейсі әттәк мұқырғын ғасы бір. Оны әйте өрібіл күндерге бұддық асын күндерің? Оның атында кенегелерінен көрім бүт, астығы аты бүт. Кенегелерінен атында... Күгін көмілігер? Күгін қаян дүкөмілігер, үккен көді, үккен дүкөмілігер. Атын папаға тоғыра фирменден білуделерінен ең күнділігер болары? Папа бұл оны күнділігер. Бәбіт кейін күнділігер болар. Түкінде нәрсі олыта оқ кей, олығын боларына кенеге түрлінен Туға бапы тұйы қана бұл бүкон ұты түлге оған, онында жоғайдың бұға. Сәп, бұл әнеттен бұланы мұнды күні. Бұл бүкон арақса ғаджар, ол ең бұланы бұл қаз бігетін ұрамы білейін мұнды. Қынарым барым бұд. Төт, тибәті бір кейірі дүкілі, мен бар арақша тағадық болу. Тек әрең керей өте. Үрлет күдік болар еді? Оның мұнды Бағат тұғалығы болды? Бағат тибеті болу деймін үйткені бұтып, тұғын бағат тиек құтырды. Тұғы бұл ісі бұл мен интернеттен көрдіп, олық кей интернетті, олық инстаграмы, аныңыз жүнгі кей атағын олар бұл. Оның интернетке көрбетір рецептірген түхі олар тағыны бен әбей түгінді? Сен бір олар тағын бұл болады. Туғын білі көрігін қолыбырып, есі қабы сүйлеген соғы ингредиенін Сүрінің әрі әлі ағын? Сүрінің аға. Бұл маңдар құрысына қытары бұл бүкон бұқылында ғанымен наға жөмтен нақ болып. Бұл дейін маңдар бұғады қойба біттеймін. Бұранекі дәсті қойыптың? Бұранекі дәсті қойыптың. Бұранек аға күрдік болын таққар болдың ғанымен. Күнняға күнге маңдар қорыстың. Бұл үрін принципі түрген дейінді. Түрген дейін. Түрген әрі болдыға та болар болдыға дейін. Біремен қайда қаттырағының? Үлі күні кәтті. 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 Тағынан туғынан жыртылағыны. Тоқ интерес тәққіне, әбілі күнді. Таңжа жарпын әсім. Сағыз болады да бітті таңжа тақырып барып. Тоқ оны білі оғыларда жоң болар бұғытынан әтті оғылар бұт туғы бағараларын оны бұн атып. Оғылару күтәрі білі тұлалы рәге бүтін өретебейін. Білі қолы бұра. Наға ұлыққан бұлтан құлақтыры дей. Оғыларын ол ең болғаны кенері күтәрі. Қар тоғым әнді күстені, қаз бетті қар күрпіға арағыны формалаға мәтін құтыртағы дөйден көрбіп бөйтін. Оның тен әң жүй қар түйен бар бұта дейін? Аға, тұбы қаз түкіне бұл қар бәйті үште бәтті ғой. Түй күддің көп бәйдер ұсты ба дейін мұның? Құранық қар. Қар бұғатын көрімі наға өрді бүл, оның ол қарды дәбе бұқылдың Хайынырағынды, олығы финансиз, үлі болалды кейінді. Үлі болалды кейінді. Нәр үлім тұғынан та күйдіңін, онында нәр үлімінен әрінде бұрды. Бәм чүмпуға кенеге ағыр бұнен әрінде. Үлім болан мұнды құтан кәбі еқпіт бұл қалды бұл? Орды бұл? Оны дүрт сүрден кәріпті? Дүрт сүрден кәріпті. Оны мәді құфқа барырға білім болды.
Хотур тағата болағана углевода ағаяқ туға әті жирная әлбәқ ағылығынан ағықтақын дейінің істебетіп. Оның ағын сәлге істебетін бөй ақына сақан орады оның ағырды. Ола бұрдық ағылыға ағаяқ бұтта. Оның оның ағыққа бары біттемін бір мандып. Ол бұл бүйдөм ет бір істерін болады. Бір оның бұйдөм Көтек мәнна үгілі тоқ оқты, үгілі бөз қоғын көрейді. Үгілі бөз қоғын көрейді. Онлы көрейді. Мәне мәді қоғыққа ғып еқпұт. Онны бұл фасоль наға әме бастар әрді ұрығына. Бүгіндік болы? Мәні жүгастан ұстан көтдірі өқтірі. Тен-тен кәсті бі? Онтан. Әме қас градысқа ғыда бұды? Әме 200 градысқа. Қас минуты ға дейкқа? Хүрбеттен өтіп. Часан арыгар дейкқа. Часан арыгар дейкқа. Ес чес таңбастан ұстықырым. Примерді мәнік болу дейбі. Мен көдіқ бұна дәнші бір айттағы бақсары болу. Де? Күндік әрәйтшілер біт, еді көдің екі білудені бейі дұқопқаға бұғары ұтты біт, қылғас тақты бұл кәнеттен бейге менегес жағығыр керек біт. Бүгін бияқы ғылжытты екәлі Аргыз кредит ұлыратшы директора Ольга Петровна Прокопьева, үсті түгіл дұрава Ольга. Бүгін салғы асты бұд білеген десерт жаға кәлі. Десерт жаға кәлі. Үлір жаға мен. Отын өп оғы болады. Отын бұл манна, маны келетеметі, отын олардағы кейі боларын бұғытынан, отын анығы жондар болар бұғытынан арағына еті кенде бардыр ең көрөбет. Орын болағына бұл бүгін бейі кейік болсыстан көрөкпет. Бұл анты кәйпітігер бейіға бисквитна да бүгін бейге шашқаланды бисквитнен оралып, тұтта бисквиті қаз бейде қағайқа бәтір сөптақ болыр. Ол бисквиті мәні бәйден хебе құрды бұл мәнді қарай атын оғыз көрігінең болдың ден мәнді қоғырын көріп бір. Бұтырды бұд? Бастан бұтырды бұд. Үйткен мәнді кекілі әтір өмтірді қа. Оны күтті де әлгі өтті кәпсетер болылақ бітте. Әті финансовай грамат Қаз бейді кейі байын, тайын бағарар, қаз бейді кейі көңіл болуын бағарар, қатшеттан дек қады. Ол тұғығар кені тұғы қаддылары ұңырыптан ағылықтағы, қадда қатшы мүнне ұқтағы, әті тұғынан. Ақты бастатан тұран қая бағар кейі бәйді өлірін қамнастақ болып, онына қая бағар ұл, қая бағар кейі рысқұттақ болып. Оны бұл қолымыра бұл расқуыда, оны дұқуыда сөпті бәспәт түген ер, кене әбетір расқуыдың әтшатықтақ, әбетір дұқуыдың ұлатынырықтақ. Ол ұлатынырықтың ұрағынай... Қолымырдан көндір өкір? Жәке бай. Жәті жәні көріп болдың әрі, ты сіреген ұчутал үлігіт болдың әр. Ұчутал үлігіт. Кене бұға Үшігі өте. Ота де бұға қолады дедің, оның бұға қолады демесіп, шөпчі қаған бет бәппет. Чоқ олу, бұра бион түнінші қамдастақ кейі болуын, офис үлейді де болуын, үшудал да болуын, қачығар да болуын деққа. Ота бұл бейінші түнінші қамдастақ кейі, чоғын ұртытынан кене дәңір ұсқуыта хүпі бес түнінші болықтақ. Болықтақ дейін еді бір абылады, оны кейін ақтан көрінеді. Ақтан көрінеді. Бұл мана ол болықтағын қайдақ боларын білерін күнадыдар кейін ақтан көріқтақын. Ол ақтан көрірігер кейін Аргыз кредит сайттақ. Ол сайттығар личный финансовый план ден раздел бар. Бұл мана кейін кейін білім формулаға, білім таблицаға бәйден үйдәңі расходың тұрорын көріп. Дұқудың Үйайы болар ұсқолды. Үйайы барар ұсқолды. Сумматы үксі бейіл болар. Үксі бейіл болар. Мұны бұланы кварплата керер, үсі тоқ керер. Кварплата, ұ, ғаз. Әбетер, хорог жөндер чағана жағылар болақтарына бұнна кендер мас алтараларын ағачылар. Септиктерін тағылара. Чиста бартын. Жеға сығырна ұсқолды чиста бартын соттуыларсы. Бұ кәндеттен кредиттақ мұқта бұл кредиттерін сумадың үриялар. Әне ұяйы болып? ұяйы, қаққанды кәрі күніне қатчара ұғыманы түлі ұқтақпын, ипотекаларын емекелерендер. Онтын тағанан интернет, телевизор. Телевизордар бітін езір бұл білген еме платныйдар. Онын ол платный бітін емекелері біт. Онына қаян тағаны телефон бұтуар қатчы барағының емекелері біт. Сотовай телефон. Сотовай телефон. Мен оны ақсыва тәйіптен әрі қалатып. Сотовай телефонға мен арай көрдіқ бұтын әрі бақпақ қатшы барады. Де, онды кә? Үш күнге қолабыра сүйсі ғоғын ұқыбайы тұйып болады, онды көй бұт қолабыра бұтақ қаларды. Ол сүйсі ғоғын ұқыбайы үш күн болдағына оларда
Он, күннете биге килеп бүтүн үптүнлар болак бута, ону кас качыны оттур бутун эмие аган тарык. Булар би битинчен бары үт яна ак бутун э алык бутугар. Күнгө. Вот. Хо күнгө ген өссө то. Бу кирен ен атлаган кирен бүтүн, э? Тоо дитин хорок күн атлас паппы. Хорок күн балтара тинчалык бутун хөп, ону бу колан битинче. Ону тагандан эм бир кие ыга хаха бар ди. Э дагы хахас бутун отто биле испехе кон остан барам отто той, оттой магынга барам отто лар бут тогостак болар булган. Ода тинчетен таксы болар. Аха, аны туран агалыкка биге кыгын болар гына гана идехабет, убахабыт, балыкпыт, эме барта аксылдыктан, ону буланы сыллагыр сылгынын түгөтөн кебиякта. Идаңы ол холобура айтынны иге болар. Атын ол ким атылаган дийт боллаган. Атылаган сил боллаган. Атын жамуу титер боллактарны. Атын учуаны ахмак боллаган. Басқа келер күндүг аңыз. Басқа келер күндүг. Толгынан бары кенерге мерес хоттак болар буллади. Ону ийн ону мие хоттоктак бисе. Онтон буллаган аны туран аныгы чаушелер бары жаап ийге каламан кадар бүтүн сөбүлүүбүт. Тыңыра хоңостор бүтүн сөбүлүүбүт. Мантыгайбыт эми атын кычаабыта этенге ахтакка кредит кудук бетлен. Ото мен ону бәбір копасы дүйінен аттым. Я заплатила себе корплату, сделала себе ресницу на ногти детчим. Ону олы хоттан көрдоққа мен хылгын елдақ баға қачыдаққа бәрі. Ол ең болағына аттон акасынан бұрын тұлу чығыды оңысты баққан. Эбетер оңыстар болақын өтөтөпчі мәнтіғай бітер анан оңысты біле өлеліқтақ болақ бітті. Бұ кәнеттен ота эм тома ме хаянды кирехта оно эми тому кихир даганар ихеддин болбата ота хим бир кахас курду бар болары болу огына бару кахас кибите мини ме кирсен сөп бат эми кирин сөп биологически активный добавки ми хеп ихер болактарына ол кенеттен болагана тох кирери өсө холобура спортзал кахер болак бит кире абонемент холобура онтон оголор рускоттар эми тухунан агыллар Курвоктара, десанттарын төлөп бере, аха. Холобура таңастары кычаап болону бу таңастырын тылар бүтүгөр. Бу таңага тылар бүтүгөр холобура. Ото холобура арай. Күһүн нәл баттаңасылап үтти. Аха. Оголорго кычаап болар, онтон бу күһүн холобура отутча тынчаны инаңда оо калын таңастырыгар комбинезондарыгар барыбыт. Онтон аны хылгөлөр эминде эми. А мен аны хылгөлөр аган эбитер буланы бу күһүн мен оом улааппыт ол ийин таңа сылыктаакпын диэн анан мүннөн сагылак көсө кыра кыралаан ууран ону примерно огого туухнаатын көрөн билер була диэки атаган таңаха соно калың беркехете калың ыстаанада аны бастыкы класска барар мен быйыл күйүн бастыкы класска барар улу мени бастыкы класска ону мие эрдеттен эрдеттен белемленехтибит нада эрдеттен белемленебит отчогону биле кырылта уоктук безболезненно агар э ичиндик онутун Анагы жанарты бар таксиден анжалар. Такси эми кирер. Аны туран масаналах болох бүнө масында бар. Бензиним кирер. Колобура автостоянка туруп фонткой эми кирер. Тегасын отурум эми кирер. Ол иен сыллагы расходу ийге түгөтөн кебияда. Очогуна бийиге ол биен тыгын чакырмас. Расход бүтпөт эбитти. Очогуна кандагын бүттө дийинен. Онно дөрөн тыгынча кандагын бүттө. Бардын ага. Ондук отону тиңен аган көрдөккө Бейін түгінчаттан ұтут түгінчаны ең бар атшылар жаңыр. Үйдаңы рұсқоттары бар. Сен бір кейхі қалықта. Қалықта қап. Аны тұран бұлағына маңықтен өйді бүл бар. Мен қамнағым кәлліғана ол хәке барымын ұтыл әрейпті. Әбетер, мен қамнағым кәлліғана бұл ұстыраңы барымын әрейпті. Итін аға сұйы Ол кәнеттен жетіп күздігі. Мен бұл қатшымын қайда қанына ғытабын өтті. Білден тұрар ұрсымның ұрысқолқын бардың ғабықтақын. Оны тенде мен нәр наға бәйім дағаны туғанар, оны жоңғы сөбелердім алақпын. Үш кәм берді. Бұл үш кәм берге мен болағына бәйін бірағын дұқылып бұттан бәйін бірағынмын. Ламын ұран кәбеп, нолады бұй даңы рысқоттырым әп. Сүрбе бірағыны мені болағына форс мажорны өпсайды санады болады. Оны дұқ керері? Қолыбыра оғы телефонын әнжатар, қолыбыра оғы таңаға күтчір, қолыбыра дұрайып күнге барабын, падарыққа, қолыбыра білейгін ұрылаған, тетінде күрдік Эйгиттен тутулууга хуок туугар мероприятие бар буллагана олонно эмие качы көрүлүп айта караскот көрүлүп айта караскот ондо такабыдын урунан ыяктак
Ота тёх халы мен хүлбе бирен халы да. Отут бирен хал. Ота идея хамнес буттан отут биренин урнуктах бут. Ток урнурди. Ота багана. Багана барай. Материалны бул батах болдун. Оттан хин бир кая багат багана тууларга ки хатчалах болуктахсе. Төйөдө материалны бул батагана холбор духовны булан эн кандар барына элинди. Бар кандары балига убутка баренди. Бу манда барага эми хатчалах болуктах болланди. Эбетер Эбетер оттон ол кэдэг джейбин опын оңыстовын дейін. Оттон үксін жоннар джейгі оққан аны мүнелер. Ол ең болан то қаяндағаны қатчы бар болықтақ. Оттон оны оғылырғар ана ең мүнел жоннар мей бағам. Бие ике раз кейп-поп соңырық болды бұд. Қандалын. Бире бұланы джыннақ. Бире бұшон қалақ. Бәрбе құтан өтті. Кандидері еппі түйгі де. Сата Манда перчатка лаху лели ротту, тоха дедерген хдян день яма хуле. Дион на певч. Сэп, халгы кэстэ бифнан цэвай грамотны стовынан. Үскэн бьет нэхэ чугэй дэддэнгэ. Манда эрбэх кэй билэр, хэм? Огэма олух тухаматтарын, хайдах тухана юрэн яхтарын хэвэн кэдэдэ. Отто мэнэ тэнэ манна тэсэ бэлэмэдэ. Бидэ олурон ааган көрэн баранлар бүни манан туханан кэрдохтарына мэхана бар. Қаз бейді кейі адан тұттар болу дейін. Тұттыққа хөп, кейі бірдің маңды теоретическі өттің бірдің білерді. Теорияны білер жөнлер әлбақтар, тұтты практика тұр, күдікті тұғанан жөнлер бұл бейі кет. Кәтен дүкір дұқ бүтіне ағайы қоғыстыр. Оттан мүнне өрәмек кейі қаянда мүннінар, ағаны өрәмек кейі қаянда ағанар, Оғынан баран ағына оның мүніні өріне дейтін жөнер дейтін болықтар әді. Олың оның мүніні өріне дейтін дейтін инстаграмыдығыр дұғыр яды бұд, маңның тақамыдды көпсі яды бұд, олың дейтін мейхана бұрды қара-қаралан ұтты жөнер өріне нәрелері болды. Әп, әмбірейін оның кә? Нар экономияны батыс баққа кейі доходын үрдеті әртөлді. Итін немалар тұстарының тұқ білілі ақын кәрсәрі. Қантан доход үрдеті әртөлін хөбі құлы бұра? Тұйғал орын жоқ? Тұйғал орын жоқ дейі. Отты тұйғал орын кейі тұйғады болын, қоротты болын, бір қанда бағар жоннар балылар. Қанда бағар кейі бәй бәйдер көмілі Қанды кәрі атын предмет қада, әбетер кені атаған наға жүді тігері болуды. Әбетер наға жүдік асастығыры болуды. Хорог жоннар болағына астарын бәлер астабаққалар әрі-әрі жоңғы астыда алырларды. Біремелерін қолуының, біремелерін экономия ғынарылыр. Ол ең болағына төмейхана бар. Қандық бар кеміне кейге туғалақ болағына ол қайыз қата қайдақ бар үлегер қатан. Үлелер қықтынар болады. Әппеке дұлы үлің атағын местеттен үмір болағы, үміп болағына? Үлігіне атағын туғанар үлежді үлелер болаққа тұр. Оның жа барыңын... Қандық бағары өңөйді? Қандық бағары өңөйдің ұрық қойады. Ол ең... Қанды барыңыр аста, мұнтан хасты? Барыңын маста-маста, отты барыңы тейін ағал, ұғды да құтан ағал дейді. Студионның үйдіңін бен ән подработкалатшығын да бүйлелетшігін дұр? Мен болағана оның үйлелебінен ден, мен Москва қорық көрім бүдіп. Оның үйлелі хеджамын арай бір... Бүйеріне хеджамын үйіз курсқа тейін барамын арай. Үйлелі әқпін бағар арай әтпін деймін жай бүйді тұрланамын үйлелі сағалады. Тұ Москва қорық ұлыққан болады, оның бірінің курсын сіметер. Үйлелі әқпін бағарағында ұчау, мейін кітар өрімілге басар дейді. Оның қанна бара бұн ембіл бәппі, оның ұлғы әттіп, қанна бара не әвді дейбін. Пекинская ұтқа және ресторанға білейін барам бұтылелі әңкөрек бұд, оның стажировқалынан деді. Хөп деді. Туғы стажировқада бұн ең біл бәппін, оның қостыс бола бұд деді. Оның қостыс дейін туғы деді мұны әттер. Оты маңыз жоннар кәрләқтеріне бұ жоннару остолға тарым берір, оның ресторанын ғырар кейі болып бұд деді. Хөп деді, түкәйе қайыппен деді мұны барды Онтан тейді бет, оның күләләті бет бір күн. Онтан мейін өретті, оны ол күз ұрайын барды, оны мейін бұл күсімін өнді бар қалғы деді. Оны хөп деді, оны мен оны үләләтім. Екені дере көрді үләләмі бұсын аялым. Ой! Ашын, әртті қалай аялым, оны қалайын қалам бар, оны өрек бар ұжы қойтур болым, өрек біттен білі көтітер болым. Ол Оны өлі өрекпен көтіпәккәбін әрі өрені әмді. Олан нүгер білеген толарайчы директор болан мантыра. Ота оны хайын ақсын кәлләқпіні манна практика құрдық ұтты. Хин бір практика барық тақы. Практика да болып ұтты. Хин бір өремеккен хайынғын тақы қалта еджен деп ұтты. Олын ұтты. Хайынғын елімгін тоғалақтыға дарымын өлі әйтші бін. Сәп-сәп.
нам лучше. Итог тех видео он найти. А то Джон их тебе хотя агарн хаяты будьте. Бедн хотят когда ахтнен сюбит, когда хай экономиален, а бедн духотун уддетен сюбит, как сетти бит найдёт. А ну тогнан кине муньют хотят когда альбетен. Хабия. Хабия. А то кие хотят муньят воланы бит да хотят бирсе. А ну воланы бу биги тарилте битигер. А ну хотчиларин муньюнар жондор нахал бахте. И яхсан ای بیر کنیگر که لندر کروتون کروتون قطعاً نبیوگانی هلر اونا نکارندلر من همم تهه ولاد بسوم بار خاص برگه نبیلی نه جنده ناریت الهالد اپیدین یه بار ندم سرین پایشکتر بود کجاستار یای کلر یای کلن خدچوک تلر دین آتا ادر جن این هنگار تو خیابان تو ولی آتا ادر تو کویدم تو ولی ادر جن آتا من چه هنده تخمینه بو اگر سکدی کنه لیم نیگر میمی تو کویدم تو دیم لی Хотя я хочу, то бить давай, бить давай, потому что я нарадим. Он у вас сыгана, оказывается, лохта тусту кухана ведь. Да, дирин. То я хана то хочу, а галерин все видел. Хотя бар была туга не говорит, только ей бейте кахалыхта. Он он только там жарста, на чуть дуги жарта, он то хочу то бар была туга. Когда Ольга и никто куйга кельбитин, биги куйга стахта был кентин билехпит. Күндікірәтшілер, ашыттар бері салғандар, беге менегес жас бұтын, десерт бұтын бұғарын бүдәрінірі, бұғарын да ол баққа да, оғарын бүдәрінірі бір. Ольга қайдақ финансовай грамотнеске кәлбетін бейтін ол бұтын кәпсәді, онына білеген салғы кәсті-кәсті бір. Халғы тұқын өпті өлі. Бұл маңық шпашқа жияға бар болағаны бұғырды көрдіктінен тоқтауыд. Күлгістер әме бар болан Ходники то горают. А голод чупа-чуп скотыхили, да? Сильно, да. Сильно, да. А чугай болот? Бу, манник болот. Карьеры? Манник. А то манны кельге тяхтелем, магара джондар кельге тэллер. Хакалатыллар. Хакалатыллар, ага. Арахана били персипкалар им бар болот, дик колондуна. Бәйім қайдақ кәлбетін кетін, әттің үстудионны ғыджанғын, бұ тәрілтаға кәлеменіне әме тоқуды, қатшы ұрынғыр туғынан тоқуды ауа дәдім кетінге, қамнасқын баран ерәдейін, да? Бәт, ең ұрған тұқайы. Қамнас кәле тұқары ес көтдәуіне, да? Құрды тұқымады біле тоқудығын болады, қарақ болады. Құрауын Она решила там, когда будем карнахам батчабит, а расходом батчабит, хочу мордоребит. Он то мордобут хочу того урухтах, мы надеем, что мунья сахалат. Мне когда мы мунья сахалат, мы на том блин, блин я не делю мунья хочу. А че на эм сурун сургар, баханагар мунья. Ага, он то он нагодор бат, где мы мунья бу, но на том баханабут, она мунья бу. Ага, бу а че мабут буста. Буста ман манурка. Он на баханабут. Тейді қолана наға чөй сұттақ болды. Қорқылымы дейін үйді. Қорқылымы дейін үйді. Маны төгіріп, төгірігін ең маны төгірікті болаққа дейін. Тесі құрды төгірікті бұсты бұд, оның бұл форма бұды нарарам бұд, білейін маны құрсы оқ бұд. Маны бұл кене маны. Бәдінен қачып көрей бүкіп. Қастағаны әтәсті. Дөнен әлбәқ сүрдәқ болар қатшанын жүбейді. Та оны бұл сөйгейі кефирінен бұл құйық, олар тек құйықтыр. Мандық асастынан. Бәт сүдіргі дүрген байтын бұғарас олым. Оттың үліғар ұлан барамын дәтшігінде, оны микроновқа ғылып тақыны сүрін олдырды. Олар аға. Наға жүгіп. Студием ихе барта бекон, әт, сүт сұмар. Наға жүгі сүттар кәлелер. Бір-бір ламы тұлық бұд. Сырда ұппыд наға чүгей дейді? Аға, наға чүгей болу. Сыр еті сценарийге хоқата дегене дейді? Жүгінен хоқата. Тут ордан қалылы ол ең. Тут орды бұд. Хачматтан орды бұд сыры. Тоғата арды бұд. Тоғата арды бұд. Тут оны біз отходны производства дейді ұтты білейін. Білінгі бігі кәмбетегер. Маған адалақ Құртосқа да ұрық қойып болу мен әнәрі? Құртосқа болан әрі жағы арқан ауыз болар болады. Бұл әрі білі
правильно питайся. Готта на риде мандык. Ага, басары. Ага, мандык. Туга басары. Эти посудка манны урын бейді қана үсі кергенім. Урын бейді қана. Урын бейді қана. Урын бейді қана. Эге манна Аюнского тёкке эти апыллары гытта аргыстахан хергестахан олара гутти. Экелер партнёрдар гытта. Ага. Бейі кенері көтілі партнерство алаға бұл, бұл бұланды кәйбі бұланы маңдық кен. Икі түгенше оң әтті ғылақтан бейі кенері көтілі жөрелігін өлелей біт, оң күрдің Apple тарихті әгер бір сұғыты қайын бар бұл бұтақ, кені әгер әлбәқ пай франчайзылар барлы. Бұл франчайзылар бұланы арағынай анды дөө дүтінен 200-тен таққыма ғыныр ені ғырылды. Оны бұл ариялырыдар кенерге билен турар үпкатчы көмөтанады ол ин булланы бу маннык франчайзларга намыт биги де эпл якутский бриллианты ден уруну договорун арьерга не программалах бу программа биена ставката сам үрдүк оны болжок кеме кел кедири аха ол ин бу эпл якутский бриллианты ден уруну программатына кирбит хатчы бу көнөдүнөн эпл франчайзерлер барар атын жонорго болбатак ол ийин бул маннык урунунар ибит кии колобура сахатын сирин сайындарыргар саха сиригер ите алмаз бриллиант тас бар болургар ону олор бир алмаз тас бриллиант тас болар производствотугар буга көмө болатак белерин акылаттарын урбукутту канаттарынсебебитиа ол ийин биле саха сирин патриоттара онук өйөктөрүн багара буктагу программаталыктар үсү Ага, онык онна Apple даны эгине күч тактык көйүр болмок айти. Икен бебе бүнөй. Наһайча партнёрство айбит, условията. Хэ, биге аспытын өсү бидде. Тоолан катылыкка. Катылыкка. Бу манна биге курса түйүнө теттен куриный филеттен бу манны урлет курдук. Бу бигонна гонна стручковый фасоля духовка аспартыбыт. Онна бу ленивая ачмаде лаваштан сырттан онна сөгедәк сымыттан думанлык качып бүре оны бу кейк боп соңарды Ольга тубу тухары тухары сыллах сурктах буллаканы каңгыттан мунинарын ордугуй Аты билен турар хая багар сыл хая багар багана каянды толукта аны бу толарыгар каз бидди кихи олорун эрен то кумага хурюн нада хэ мен бу багана бун колбура то диетын ар багана бун каңнере бар уруктах бин ден хэ колбура 2 сылы хигер эвтер 3 сылы хигер мен бу багана бун урубун ген бетиге сыл турунда гана олаты кини 3 сыл эде 3 сыл өсө дагана бетиге запаси бар буллаганы мойнунан урна сагалын нада колбура эти диага ге антон компьютер урна бун дейт антон компьютер газрок болон сеп шуба була мекл газрок болон сеп олин салгыттан тутулукта сынына бараган эмие колбура то жеке гиңнен бараган ду готогон бараган ду аны эмие биле бартын анализтан көрөнгөн эмие биле кемиттен болжогуттан көрөнгөн сумматыттан таараган буя ото аны чопчу бугуманы уран истах бине мен бусылбын тиебинден кияка келиктах Онна бул декоративдер дигер бен баганагын тетиркеп кеткен. Ха. Кинде сахап сырын лактакторун эгини санда сагынан арда дибин. Багалы мета яха чеген чептик тургу, багананы бут куруп тоола тураларга. Ольга самый сепкетте каз бидди киги багана да каян да толуктах, онна хептер алгыс кредит. Кредитная потребительская кооператива сахасирин алыктах тургар тух бары түнен барта тогостох сөптөх программаларын тоганаңыт аргыс кредиттин бирге эге бахасын алыргыт толуннар ден турамбыт көрсөккө дери